na tabu bakana chaka kuma sina ngalachi nayi kunalibeko olachi nayi roka ya tokoza tawazi takulandira zikomo nditu so nkhani imene mafuna kambirane pano ni nkhani ya budget mafuna kuyamba tione kuti nkhani ya budget tingaye break motani kuti Malawi amvetsetse we understand kuti panali zokambirana ziwiri zitatu inde ku budget ku nthawi imene machitika kuti Lilongwe kunali akatswiri osiyana manalipo kumene kuchi mafuna timve no mbali yanu kuti kodi inu mungafotokozepo motani pa nkhani ya 8.05 trillion kwa cha budget imene nduna amene wa simple situla banda aipereka la channel petali nyumba ya malamulo kwamba what is your take kamana chimene mwaonapo chimene mungalankhule pa nkhani ya budget timasule motero tiyambe motero ni Mr. Kasakula ineyo ndikanakhala kuti that Friday nali editor wa newspaper yes yoti ituluka Saturday inde ndiye ndifuna ndipeze headline nkanena kuti it's a board budget sindikanavutika chabwino kwamba zambiribiri it's a board budget ndiforokoza zifuna zimene na chocho it's a budget that has a background yona kuti mdziko muli mavuto ena ndi ena koma despite that it has not moved away while dealing with the day-to-day problems, the short-term problems that must be dealt with, which I'm going to explain the short-term problem. But it did not depart from zizofunigira. The long-term, zikadzakwima zatani zadzikolino. Yes. Sina choke. For example, infrastructure development, miseu. Sina nendoro, politika chino tupangazi sanko. Therefore tikhala ndalama zambiri zofunika kuti tapatsa ameki kuti apange chisankho chabwino chokoma akhale zonse zimene akufuna amekiyo apatsa ndalamazo koma at the same time yanena kuti within this envelope tentoneseso kuti tisasiye upangazi zaku tisasiye ulima misewu komanso ATM strategy agriculture tourism and mining tisaisiye ku mining iko ngati tikupanga malaboratory tipitirize because mining ni mene 2, 3, 4 years from now imene zapasi chuma that is why it's better and it makes sense because mining for example kukasiya kuja tikuva kuti pasi pakasiya paja dera kasiya kulima minerals amene ndi game changer akuti ndio chuluka kwambiri posta mazikula komaso very minerals kuti osowa. Yes. So once that mine is opened tambogulitsa zinthu zambotuluka kachani whatever ndiye kuti chuma yadziko lino sizakazo chimozimozi. It is something that we must pay attention to ensure kuti and it's not just kasiya dziko muno kale timangoti mwina kamuzo amaze kuti minyala iti kaitulutsa tsanga timenya napo mwina amaona kuti arasi kakuti angokobolana ifo yolimbirana yani minyala ma contract corruption kachani ndeka munzu alake pa standby kuti izizi ndikanikai chimene panga develop ka koyamba nda agriculture. Yes. Agriculture de anaipanga develop. Now panopa tazidikira kwabera mapping equipment chani we have minyala precious minerals and us mbili kaku Palombe kaku Mpoto kuli Lilongwe kuti akukamba nditu zimene zifunika tizitulutse kuti dziko lipeze chuma. So budget has not divided from that. Agriculture mega farms chimozimozi, tourism chimozimozi panga budget oti tilime misewu oti pange chani oti pange develop trading center along the lake, all those things. It means kuti yes, there are short-term issues, but we also got to deal with zinthu zamawa zosalengera kuti politika ino nchaji sako ndi bwachi tingoyika zinthu zotisangalatsa Malawi chani komanso kuganizira zatsogolo la dziko lino, which is a departure from past governments. My past government uyambira la UDF uyambira la DPP mpaka na pano tingoti the past 26 years kunabwera zipani zina apart from MCP anononga dziko. Kamuzu left infrastructure. In every sector there was infrastructure anangobwera umangogawana kaunali manyumba kaunali umango gawana tizidia. Today dziko lino it needs recalibrating, and I think the budget was doing exactly like that. Short-term issues. Before I stop, I think we saw kuti dziko muno mavuto nona kuti anthu ogulitsa zinthu
awamakweza mitengo mamawa masana madzulo akweza. Reason is because anthu ena oyipa mtima forex yonse inali pa black market amayika mitengo imene akufuna kwacha $1. In the end, those people amene apanga encourage forex zikhala pa black market, they were buying $dollars more dollar. They were using that to justify kukweza mitengo asi nono kumene makaoda kanku South Africa kankuti to order more dollar because to makauti kwacha to magula more dollar. Government had to come up with a solution, and they have come up with a solution. And I think it's short term, it's immediate. Zikuoneka kuti zikuteka kani ya dollar. They have said kuyambira panopa munthu amene amapanga import zinthu kunja akamabwera nazo zinthu zija pa border, MRA must first of, before clearing them, before charging duty or whatever, MRA must first of all prove kuti they got their forex from the bank. Immediately, that has made forex kuti yambotsika dollar pa black market. I mean black market out dollar yambotsika tikuva tikuona pa Facebook ka even in news akulemba. Probably it's a result, not even probably, it's a result of that policy that government, that the Honorable Chichola Banda announced in Parliament. Now that's good because our opposition were using that. Probably even in our opposition, they're the ones that were busy encouraging black market to flourish. Why? Because Audi and Neguraja were Alipera, Boma, Peter Mtariga, Azango Yenda Basi, but 16 September. Kumangoja ango kara umenego is already going out Zulanzage wose and Ali Kunkara Bay, he was not there because obviously to be his word, so he can't travel, all he's waiting for Abudibasi for 16 September Malawi Anya Sidwandi Ajakwera because of mitengo gajani whatever today's problems he azango enda miendo upita ku state house. Ineyo have this to say to Malawians. Malawi mavuto alipo. Ndipo mavuto kulibe dziko limene bakapata mavuto. Koma tisagwiritsa ntchito mavuto alero ndi mawa kunena kuti tibwerezenso ndale mangochi into government. Then all the things that I'm talking about, zimene apangazi, they will reverse them. The momentum that we have started imene tayamba kuti to cause zinthu. Because honestly, Ajakwera has always made problems. Cyclones, Chani, COVID, Chani, very difficult. But despite that, his government, he has put in place enough foundation. Kuti 2-3 years from now, imagine if we start mining Wasia, it will be a lot of money that will come into this country as a result of those precious minerals. Something that he has worked on, agriculture, Mamega farms. He has worked on Caribbean. Today, Malawi, we should not change captain on the ship because Takumana Namondoyo water. I'm not saying government should not sort out problems. They should sort out problems. I'm not saying people must complain. It's their right to complain to their government, to their president. When we see him sorting out those problems, then we should smile because he's someone that doesn't say, "Oh, police is Wambiri, the only fate is here, Katidani." He sorts out problems. And one thing is the forex issue. It's being sorted out. Everybody is seeing good things are changing. The governor of the Reserve Bank, very bored. He has clearly diagnosed the problem, where the problem is. He told the country, we know where the problem is, and we're going to deal with it. We are coming after you. They have done exactly that. All about Anja, Pamakramavutu. Every day, my sausage, come my mazira, come my yard. The Mafika Sikumarina Roro, Zavura, Tiega Pet. Komasura Manoro, Poraba Banu, and Tiega Peta, you want to be drama. Basi na nibwera kujibwezia ngajagale chibele reminder nacho nisana ngana babwangu nifa babwangu radio sakapeta ai amana kuti ndawo yotuma muziwa ndipo zimaenda pamodzi pano izizi zangovuta koma sana ngokhala robot zavuta basi ngotsekera kuchipinda he has gone out there. We have so managed to eat nsima kayangwani kayakapeta ndara kale mwiyo tisasite ndara zimene akwamasteni amatero. So problems will be there, but I think it's the response of government that is going to determine whether it's a good government. And I'm saying boma la Ajakwera mavuto ndi akumana wa mbiri kumasango khala amata kusolva. And I think the budget, what you asked me about the budget is a board budget.
It's a budget that doesn't just say, oh, chakaji sanko, voti, ignore the things that we have been building slowly to make everything better. No. They have done that, they have funded the budget, they have managed to make people happy. For example, the Constituency Development Fund, I own 20 million from 200 million. It just shows they are saying, we are not going to abandon, we're going to stay the course until we should reach the promised land. We don't say, I'm full and Chabuino, I'm full, one and Rabanja. Adira ngulira ko wina konde. Chabuino. Ningane muna ine ndiyambe poyamba mene ananda busa jitora anabwera ndi confidence kwambiri. Yes. Confidence is one of the few finance ministers that have come to present a budget. The confidence, Uzim was confident. From the start to the end. Yes, small stammers here and there. That confidence means so rub on to I didn't expect him to go out and do what he did, performance. The bank support, the budget is broad, is ambitious. It is going beyond the expectation of what most Malawians were expecting in a year where we are going through socio-economic turbulence. Could is into Zukanga Sizu carbon bueno, Komanaesa Nitu, could have focus, Koyanga na Maderonse, long term, because could be long term, no go my projects, I mean, a number one from last year. Nkaniza items awongeza ko emwina manufacturing right ndizina kuti kwena kuti khalebo zimene zija long term azikandama kuti zipitirire. Yes. Then sana asiye kupanga deal with my problems, current problems. I mean now serious problems, trying to fight or trying to stabilize the ship. How do we deal with the current problems? So both Zachary, Zodia, crossing the seas, so it tried or attempts to address my areas once the ambient the long term. Survive in terms of long term, I think you could go up an atom strategy. Because we are investing into production. Madera, I mean, Angapang and Ramazina. Kutipa Nobo strategy, I mean, I go Karapa. We may not see the quick benefits, but you are able to see the carbon because that's my mega farms. The mega farm projects in Jaikuru Kwambiri. To what is Candy Zabudi Zambiri, this is also the Makashi crops Ambiri, Commercial don't take the best of Madora, which will help us sustain our source of income. Could the anticipate of Grama food, Kupeza Jan and Atem strategy, mining is a game changer. Ziko Kara Ligurira. Also, in a face to the living God, Pansipa. So, my Migodi, Panobo, you will carry dealt to Bonobueno, and the Minaso, Tandisa, Jonah, recent decisions that have been taken with 10 depending review my contract. And Hongo de Bera, Miara in the name of samples, in the name of Gusazvika Wino. Come to the way. And let's go into my contract. I mean, I'm going to tell this to Kutsumano. This is a benefit from Mianato. That is the Yamapanga, Yamato, Tore, Yakutia, yes. The manager is out to 10, the person Peter we fail us first. The Yaman and the Trump, America first, the first of not Malawi first. To only put this into this, many the boys. The individual effect, and that many I would tell you was a Gumba, because the bank process, and go to they should not get in the round chair. If it doesn't go better to my royalties, we must get what is appropriate here. So
in that bid kuli maarabu kuli zambiri mbiri zimene zikhalepo promoting manufacturing promoting import substitution promoting value addition so zimene zizi nzonena kuti zitithandiza dziko ili pano ndi kupita msogolo so kuyika ndalama madera amenewo that being reasonable zimakhala ngati munthu kuti ifeso tizipeza ndalama zathu kuti takatikulira kuti tiye tipange zoti tizipeza ndalama zoti dziko lino litukuke chifukwa sitingatukuke ndi kungokhani mankhwala aulere mchipatala but we need to be able to make our own money when we make our own money zikhala bwino then anachulanso ma initiatives ena okukhuzana ndi ndalama zathu za current kupanga deal mavuto asopano mmene mumo apitiriza ngati za kukonza misewu za irrigation zina ndi zina zimene zimakhala zofunika kazokhuzana ndi magesi kazokhuzana ndi zinthu zofunikira anena kuleka magesi ma rural areas kukhale magesi ofunikira komanso CDF sana isiye panjira yayo ayikapo kandalama nditu ka 20 million kapadera which is 220 million kwaja yoti ziro zipite ku CDF that's an improvement yothandiza kwambiri kuti khalepo sana khaleso sana iwale kuchora za AIP kuti naso imene izipitirira ndi kupeza njira zasopano zoti AIP should not just be a drain on our budget komanso kuna zilumikizana ndi zina kuti zinthu ziyenda remote nif zina ndi zina zimene zakhalapo kuti zakhalapo so the budget njabwino yes it has got challenges funding challenges pamene anzathu amene amathandiza maboma achokamo so it means we're going to discover some of the areas what imene atipange tipeze ndalama zathu so zviyenza ndi ma-challenges amene amapezeka ma budget we have a big deficit and anapanga indicate kuti azipanga borrow locally koma kubanga azipanga borrow in kwacha terms chikuti kabwereka madola ndi aja zimazisokonekera kwambiri zinthu zikasokonekera koma I hope that will also help us kuti tikhale bwino bwino so I can say that the budget kungochula I think iko bwino apangaso invest madera ambiri ma education apanga invest ma education kwambiri apangaso invest mo infrastructure apanga invest mo agriculture apanga invest mo mwambiri mene kuti mwina zinthu zo zitipindulire kwambiri misewu imene ayika hapo ndi yambiri every region ili ndi misewu yake yoti ayimalize every region ili ma school wota ayimalize every region ili ndi ma health facilities amene ali mu budget minimum the real challenge is going to be how do we do it and in the implementation this therefore calls for kuti aliyese must roll up his or her sleeves kuti titamange tipite pa ground achitwala boma idapanga but now actors have got to be very prudent kuti tipange bwanji achitwala most of the fight against corruption achitwala the abuse of resources physical measures zina ndi zina zimene azitchula minimum so those are normal and that's what I say this budget is broad. It is also ambitious. It is it is attempting to address most of the challenges that are there today. The Amina Banga anthu ambiri anankhapo bwino budget. Obviously, and that I'm a opposition. They want to find fault with the budget. That is unrealistic. That's unrealistic. I mean, you don't call a budget unrealistic before you see its implementation. Must be the same thing that you've been saying all the time. Yes, so it's always unrealistic. So let us wait for the implementation. Normally, I don't like individuals who, I'm going to criticize community before Musanachiwone. Let's go through a review, the startup process, and criticize it. But just to be a soothsayer to get the chose a carabin, no. It's not good. Chabwino tathokoza kwambiri mvula mesadaka tupase nimpata chabwino inaso mkhandidanga tafotokozani kuti mumuna nkhula kuzotani mamva amene ankhulira Mr. Kasakula komanso nkhale Mr. Mvula ndipo atambasula bwino kwa basi chabwino chikhala ine ndikanena kuti ndiye kuti budget imene iyi theme song yake ikozokhala nyimbo ija ya Nyamata na Chuka ku college Nyamata Midu eyamidu yakuti
lila koma udzienda Uzienda, lila koma udzienda chabwino. mene afotokozera ko kuchunjira kuti yes mavuto tili nawo Yes. we have to own up kuti mavuto wanda ameniwa koma kuti tikupangapo chani ngati dziko kufuna kuti tichite address mavuto ngati amene aja zimenezo ndi zimene tsopano budget ikuchita magapo amene aoneka aja mavuto amene aoneka aja chifukwa padzana paja ena mati atayankhula president sona ayi zimene akanena ndi DC iyayi mwakuti atatambasula from Karonga all the way down to Nsanje Yes. pali easy ena mwana zimene akanasira DC osadziwa kuti pali pachapa nzawo wadzambatuka kubwera tsonawo kunga chibakera ndi chibakera yake chimene waponya simplex Yes. anaponya no Friday ndo ndandanda umene tinapereka uja kuti pali easy following through yake idzibwera kudzera ku budget iko kandi ma CDF amenewa tiyeni magalas bro kuti malize now achita ngati kuti the onus is now back on the ma MPs aja kuti simakana izo ndalama ndi zimenezo kuma console uko ndalama so ndi zimene zankhanikhani pasapezeke poti pena pake pakhale excuse kuti ayi chitukuko apa patsamwa apa motere zonse zidziyenda ayi kandi production kuti iyende pafunika magetsi tiyeni anachula pomwe mjasa china mpata manga china chani kuti tichite consolidate zonse zija mphamvu ya magetsi komanso za maskimu dziko munomo ulimi wanthirira ndimene kusintha kwa nyengo kuno ofunika ulimi wanthirira ma irrigation schemes ma mega farms achula mvula aja zonse zija kuti ziyende zipite patsogolo agriculture number 1 ma mega farms zonse aja mosemo so mukhoza kuona kuti ndithu yaenda bwino it's been well themed komanso tinaona dzana dzulo masiku awo achinyamata anapeza mpata paja mwaka chesa nda president then amaona ngati mina macheza amene basi mina tungotayitsa nthawi zatuluka ku budget nifi ndimeneyo ino anifi achinyamata usayiwala mukamapereka ngongole anyamata autenti akonze bwino komanso sipokhapo kuli ukatswiri osiyana kuli luso losiyana mwa achinyamata tichite nawo bwanji 2 billion kwacha nayo youth innovation fund imene palibe amene anayiona kuti ikuchokera kuti koma yangobwera kwadzidzimutsa achinyamata kuti ayi tiye nayo ni 2 billion kwacha iyo tiye tipange zimenezo sipokhapo job creation bwanji tilembe ntchito zikusowa kunjako tikukamba pano paja paena ma project ena ndi ena atseka achita scale down ndi USAID yavuta nda Trump we ena afunika kuti apeze kuti maganyu ena aphunzitsa alembedwe ntchito 10 billion kwacha iyo tiye nayo ndionepo yambira so mukhoza kuona kuti ndithu merani ina muja kuti board budget ine ndikozongweleso chimodzimodzi it's holistic kuona kumene kuja kuti nanga chakudya mdziko muno tuchita bwanji ino anyamata admark tisamangokamba kuti admark we are rejuvenating admark ndalama nazi tiyeni chimanga chipezeke ponseponse timwaze so zonse ma areas ofunikirawo akukhudzidwa agriculture kandi za ntchito zimene tikabwera kwina konso infrastructure ndi jerejere the face of our country is changing nkhani yake tikuyika misewu yosiyana tikuyika zitukuko zosiyana ngati dziko ndikamati tikuyika ena zira akuduyika ndiwe iyayi tikuyika ngati dziko ndi misonkho yathu ngati Malawi tikuyika ndithu zitukuko zosiyana so pampa chikulu nchimene yonena kuti ndithu Amalawi afuna kuti adziona kuti zimene zikunenedwa ndi zimene zili pa ground zikumatcha komanso umoyo wawo ukusuntha ndi ziyatinamva zikuona kuti awanzathu kandi amanufacturing opanga bread opanga chani tithandizana nawo vati tanchotsani vati kuma bread ndi zinawo tione kuti impact ikhala yotani kukaunjikako tatiyeni tisamutse zina ntinato tione kuti ndithu kwina zinthu zikhale bwino tikolopa ndithu forex ipezeke paujeni pa street ndizo samba kuonekerazo we are well focused as a nation we are well focused ngati dziko tikudziwa chimene tikufuna chimene tikuyenera kuchita ngati Malawi tiyeni tipitirire ndi njira yomwe let's stay the course tiyende ntione kuti kwenikweni zimene zikatifikitsira pati ananena kaleko kunena kuti dziko linolo chibwerera a president chakuyale sakudziwa poti kuyitanitsa kunja tisamangoyitanitsa zili zonse yayi zinazo zoti tikapanga konkuno tikazichita kuchita add value ndiye kuti zitipindulira ifeyo ngati dziko
tina timene timayenera kuti sitikuyenera kuti tidzichita import kapena kuti tidziyitanitsa timaja tithana nato and forex ikhala yochuluka ndiye kuti economy ipitirira ikhala yoyenda bwino so far so good tikhoza kunayo ncho mmene ayimikira apamo zatsalano tsopano ntchito ili kwa iwo aphungu nanga sinde kuti achite scrutinize chilichonse tsopano vote by vote aone kuli konse kuti kumene kubutsa pano tichite bwanji titambasule motani. That's the funny thing about it. Chifukwa mkhoza nena ati ayi budget yake ili mwakuti sili mwakanthu budget ili motere ndiye mapita kama kuti iweyo tsopano uli umene kuungati phungu thandizira mmene muli lusi manatimo thandizira nomanga manati chifukwa choti chinthu ichi ncha Malawi tikufuna saving Malawians. Government business must go on and must run. Ndiye iniyo ngati aphungu tikukupatsani udindo umenewo udindo ndiwanu. Let's scrutinize that document. Ikamabwera blueprint ija kuti athamwe epanga approve iwo akhale okhutira Malawi akhale okhutira chifukwa mmene anenera akuluakuluwa Malawi tu ndi mmodzi palibe so dziko lina yayi Malawi samaona kuti ayipoti kapena kuti DPP ili ndi Malawi wake Malawi Congress ili Malawi wake UDF ili Malawi wake no dziko lake ndilo khalo limodzi ndiye wina akati ayi ine sindifuna kupanga nawo olo akati ayi ine zimene zingoma kuti mukatero sitithandizana yayi koma budget yathu ndimeneyo 8.3 trillion tiyeni imene tiyilongosole kuti at the end of the day ipitirire kukonza mmene tachepekedwa komanso ikachite consolidate zabwino zimene zayikidwa zija foundation imene anene right chabwino ndilekereko nathokoza kwambiri Mr. Dakalira timafuati timalize nkhani imeneyi Mr. Kasakula muyimaliza bwanji nkhani yokhuza budget taona kuti mu budget imenemu mukama mafuruza Dakalirawa taona kuti zinthu zina zimene zimaoneka ngati zimasamwitsa anthu kunjako ngati bread namona mtengo wa bread ukukwera kwambiri anaona kuti titsitse kamana tichotse nkhani yokhuza tax kamana nsonko pa nkhani ya bread amene zimene amapangira bread yo taonapo zina zimene masamwitsa kwambiri zimene apangisa kuti mwina anthu ena apange zionetsero masiku apitawa ndani nkhani yakaunjika tinaona mwamsangasanga akubwera na kuti ayi tachotsa msonkho ena kumeneku komanso nthawi kaunjika ndikutsika ngakhale tinazaona kuti blanda anthu anazapangabe kufoza anthu amadaba kuti chuchitika ndi chani sinanga nkhani anayipanga kale address kuti Longwe komanso budget ayipanga address sitikudziwa kuti muyimaliza bwanji nkhani imeneyi poyang'ana mmene budget ilili ndi mmene yapangira address mavuto a Malawi amene akhala akudandaula mu zinthu makamaka pa nkhani yakukwera kwa mtengo wa zinthu pamene tanonso kuti ngakhale nkhani ya forex apanganso address ineyo thank you kusula bwino kwambiri nimaliza bwino chabwino for kamba nkhani ya mademo imene sinayikambe Amalawi adziwe chinthu chichi chonena kuti pakali pano ku State House tili ndi munthu amene sawapanga chipongwe ngati pagwa mavuto chifukwa president ali ndi mayankho awiri pakagwa vuto akhoza uchita chipongwe kudzitsekera ku State House nkunena kuti Amalawi zanu izo zimene zimbenazo ntchito ine ndili ku State House zanga zonse zidayera ndipo ndili bwinobwino olo muzindinena ine ntseka makutu ndibenazo ntchito and zimene zidazionapo apita mthalika amene anthu ena afuna kuti akhale excited about ankapanga zimenezo. Today he wants to be to appear like a saint. He's sitting down kumangochi having a cup of tea gachani looking at the lake. He's dreaming kuti Malawi akadandaula kwambiri ndikuti they will just crown me. I don't even need to bother myself taxing myself umapita kaya kumpoto kaya pakati kaya kuti ine ningokhala amapanga address mavuto a Malawi. Amalawi akadandaula samatukwana samanyoza samazitukumula fuka mthalika mazitukumula wonanga kuti for the president then he has got a right yonyoza Malawi. Actually that's the DNA of DPP. Amanyoza Malawi. Amalawi mukadandaula amanyoza ena mufuna kumenyani kaya ukupani kaya utani. That's what they do. Today they want to appear kuti 40 Malawi kutakumana mavuto pa nyanja pali namondwe they can come down namondo sanga bange simenezo because they didn't do it in the past. This president doesn't do that. Budget was an answer
to the problems na mundu amene kumana naye the turbulence amene amala kumana naye akudandaula mitengo yokwera inflation high. The government had to come up with a response, and they did. And immediately we can see pali kusintha. People that are reading these things, people that are observing these things, I want to know pali kusintha. Black market, the governor is saying, I'm going to crash the black market because it's the black market that is causing all these things. I'm going to crash it, and I think he's crashing it. So Governor wa Dorazas Chakwera promised the country, I'm going to crash it, and he's crashing it. The budget supported that. It has policies that clearly are addressing that problem. So why would we say, oh, poti our abumula zaga 5 zabirazi neda abwere seso? Why would you do that? After all, the man is not even fit to be president. Yes, the law as it stands today allows anybody to, even if you live 100 years, ukozoga more president. But as Malawians, should we really get somebody who is 100 years? He was failing with microphone. Stand. He was failing to put a microphone. This was the room to even coordination yet to be. It's now go. You don't do those things. Everything is done for him. The problem is that he wants to be president of this country. Now, should we have such a person as president of this country? One, he wasn't good as he claims to be. He was not a saint. Malawians know him. We have examples of things that he was saying, things that he was doing with his government. He was saying, as if he himself was eating zwara when Malawians were feeding him at the State House. The president, the president didn't say any of those things. I'm a very sorry Malawi. So he went out and about. Quickly, WFP, other government, can you please come? He was even giving a report. Giving a report. Was it about January or thereabouts? Giving a report of how things are happening. Not shouting at anybody. Or mafuta gafura. Sana ndo wodi numuri mafuta gafura. Pelani banse utuone kama usika kubondani. Ngani mukachira zebo. He doesn't do that. We were hearing those things at DBB. So budget is a response. Demonstrations. It's a right to demonstrate, but it's not a right to be destroying other people's things. Those things clearly the opposition was behind them. So should we really have such a government that encourages destruction of property of others? Demonstrations, you just walk, carry placards, and send a message to your government, to your president. It's allowed in Malawi, but destroying things, stealing things, because the opposition is busy, machinations, demonstrations, demonstrations, then probably, the DPP and even Peter Mutharika has some idea, we're going back to 2019 demonstrations, when we wanted Genius to get out of Meg, then he will be ungovernable, then he will just walk to the State House. He's living in a dream. He's living in a dream world. Those things will never come back. At Trapeze, Sanga Pireso per street, Ubanga mobilize that. Reason, there's no reason. There's no reason to do that. We have a president that doesn't say, yeah, I'm allowed some Ufutika. Pamela Mara Ufutika. In fact, because if we do that, then we're going back to Zajisawawa, Zuzachibana, Zuzogonderana, tribalism, regionalism. If you walk out of Gurugatu, I don't think that's the time to do that. We are moving forward. Mining will be a big thing in this country in the next 5 years. That is going to improve our economy. Put in place it's the we even have a parastatal where Professor Leonard Gafe is Director General. We have a ministry, everything has been put in place. We are even organizing my licenses. We are taking cue from others. Young Captain Traore, he has managed to recalibrate everything. This president is what he's doing. We don't need to change him. Why should we change him? In fact, the next 5 years he will even be better than he has been. Because probably the next 5 years he was learning. I'm a own system we're going to budge.
But looking at what he has achieved in this fight, despite the problems, kunali njala, kunali macyclone, kunali COVID, kunali chani, despite all those things, he has achieved so much. Today, Mr. Oposepos, Lilongwe is different. Mr. Mene Imango Kambidwa. Actually, any problematic road we let now kuli project kuchitika kan kuli onde baraka tikapita kumangochi timavudika kuchoka kuzomba ukafika mlionde they are saying contractor is mobilizing kuna kuli kose kuli mavuto they are managing to do it. So what more do we want? Tisabuza Malawi fanya pita mtali angoti pusisa. We cannot ignore all the things that have happened because of today's problems which are being dealt with. So my demonstrations they were not necessary. In the end, we are trying to solve a problem. We don't solve a problem by creating another problem. Our opposition will lie. They will lie. They will lie and claim they are good or if we are better at managing economy. Which economy did they manage? When did they manage the economy? Did you experience anything special? Did you experience growth? While they were managing the economy, they were busy selling up things, selling banks, ransacking Salima Sugar. They want to come back and finish the job. All the things that were put in place, they want to come back and finish them so that but they should just be in power and they claim money. And they are arrogant. Some of them go on arrogant. Arrogance. I would have arrogant in boom. But the Malawians will teach them a lesson. On the come 16th September. I don't think Malawians can say if which were being sorted out, we were being solved. Then that would be a terrible mistake. And we're going to pay for it. So ndatokoza kwambiri ziko kwambiri tapase mpata Mr. Mbola mumaliza banji nkhani imeneyi chonto wanu mina ndiyambe ponena kuti wiki inoyo ya budget anthu ajapita ma clusters kuthandiza kuti azikumana ndi mabungu osiyana-siyana ma institutions osiyana-siyana amene amakhala saved ndi cluster imene yoyo kandi akasakula dazawo akatuluka ku cluster ina Monday. We're pairing on Monday. Monday 2 o'clock. Africa ndikuti imene kundi period yotiso pano apange fine tune budget kuti zimene zili budget zija zilankhule ndi zimene mwina anthu ena sana zikapange cover akafuna kupanga claim awonjezere kakobiri awonjezere kumeneko ngati maprogramu ena amene asiyidwa ngofunikira ayikasupano ndoti akhala macluster muja kuti macluster akamabwera akapanga report ku plenary kumalankhula kuti supano zofuna kupanga refine budget iyi. So chimene tingapemphe ndi anthu amene akuchoka macluster osiyana-siyana kuti iwonso input yawo ithandiza budget kuti budget ija ipange meet ma aspirations aboma achitola komanso aspirations ayiwowo ndi kuti Malawi akhale better saved. Katufuna additional nifi nthawi yake wiki yake ndi imeneyi chikwandeti makhandi anzathuso azipani makamaka aphungu a opposition ngati iwo wafuna kuonesa kuti they are nationalistic kulikonda dziko ili. This is the time for them to bring in critical appreciation zinthu zimene mwina zingathandize budget kuti ikhale kandi watu ankane please report thematically kuti azitha kumaona kuti zakuti munazo kumakhala challenged ndi budget kusakwanirira. Cha number 2 ndimati ndipangepo comment nkhani mademo mbali ziwiri. Mademo ngati jadachitika kulilongo pita ku parliament was spontaneous. Inango sina kaleso the order inango mukhawu bazo. But what was grateful about that demo was it was peaceful. They were peaceful. It was peaceful. The right to talk to their government. Yes, it was peaceful. Masana pwanye chintu because it was not coordinated kulibe ya polisi kulibe chani komando adaenda oka from the working environment tikada ndauro ku boma. And the man and the MP opposition. Yes. Before Aboma and Abel and Duna and the when I say MP opposition, we're surprised. These people are very peaceful.
So Then they started engineering you. anapa kuti apake tweet yayi bwanyi mupangepo zoti zina zake bonarate mupange bwanyi koma ultimately they were peaceful and they got what they wanted because a president sana chedwe. He summoned his cabinet and looked at what was possible. Anapanga resolve my issues, which was very good for the president. So sana fune kurantima, sana fune kuyangana and procedural way of demonstrating, anangoona kuti vuto ndi vuto, titi panga addressing at vuto, then they go back. Zinangovuta kuti mwina the aftermath of that demo ndima decisions amene anatengedwa anasatiridwa ndi kaimini ka cabinet reshuffle, meaning therefore panel vacuum, panalibe nduna imene kanapita kupanga communicate kwa anthu kuti mwina if there was that communication bwinobwino anthu nkhale ena wakanona mademo awo ngopanda ntchito because sina nganapanga resolve tachosa nsonko mabelo akhapa mtengo wakuti izikhamwa kuti there was going to be no need for people in Blantyre kuti akapange demo. And then Blantyre kuno I think kunanga kuchitika mademo. I mean, they were politically, I think they were political in nature because amabanga ngati kundira nduka noononga mashopa mpena kuononga ditu kuononga shop ya very expensive spare parts pharmacy kuononga kusata mafamily ena and they targeting individuals. I think that was unfortunate. And then typical, I think some political influence where some people are trying to get even. So the advice should be as original Malawian Samakara used. Because I mean, I'm a crime beneficiary, I'm a kara omweo, because you're fighting a battle. If you want things then be organized, talk about your position is mufuna, if it's from the Tandese, because the Chagwera will not walk away from you. He will listen, and having listened to you, he will take a decision. If it is doable, he will say, is it the package? You said it has been this. And that's the good part of the current government being prepared to listen and prepared to act with a haste. Meaning therefore that we just have got to go and say, look, if it will so the demos were done. My intern I'm not going to repeal from 100. Yes, 80. From 80,000. From 80,000 yes. To 150. 200. 150. These have been at 80,000 for a long time. Yes. And I think they must be appreciative to the president. What and they put a figure for 150. Yes, they should be able to get more. But look, they are only interns. Yes. It means that learning. Just learning. Yes. But then I think one wish they were getting more. But look, I think the movement from 80 to 150 is handsome. It's something that, in terms of almost 100%. Yes. Then in the CDF, that again is a welcome view. I'm on a challenge with the CDF yatrio, my AP yatrio, somebody and the Sabuino, because there is no accountability. Whilst they will ask for accountability from government, the executive, they should also, as members of parliament, be accountable. Because this amount of money is not their money. So I think Auditor General, he also Minister of Finance, and who are my AP as a color accountable. There must be an audit report. I know there was an audit report carried out in Tawinahaki, and the results were never brought right. Treatment of Forex. I think for me, if we start off our governor, I think he's been good because Sana has not run away from the problem. No. Our previous governors have run away from the problems. And I think this governor has gone out. And I think he can do more. He can do more, and Malawians want the reassurance. It's a difficult area. It requires him to be on top of it. Together, and that's that, MRA, most in that, physical police, and the FIU. These segments
tifuna tizimva ma report because there are a lot of people amasunga forex mnyumba. There's so many people and that are business enough. Amapanga deliberately. And also we know that some politicians, our opposition, are behind it as well because afuna apanga is to cause chaos. So I think our governor that you are paying he should be on the road every day together and the FIU director, MRIA. I think there are still so many pockets of individuals that are keeping forex in their homes because in the Mapanga crackdown we still have got several other individuals who are still running a bureau or mumiseo. Because if they want to run a bureau, there are rules, there are regulations. Yes. And we need to tighten those regulations as well so that let's get a fair share. Chimene chima disianisa ife of democracy was lack of discipline. Panobo to be discipline. No one is afraid to break the law. No one is afraid. Forex. And then no one is afraid to come the discipline of using this forex. You find that during the one party, it may have been bad time. But look, very few brands. But no, we have a long chain of Germany, Paris, you go into a shop like a shop right, game shop. What is a free minimum? It will take us 5 years to buy them. But it is not with the car. We have got a lot of other things when it's consume the limited forex. Forex, you pay to strategic areas, production areas. You basically you grow more areas that are luxury. So when about that bit of discipline I think we need to take some decisions which are board. We have got a board budget. It also requires board decisions in terms of discipline as well as austerity measures. We can only support initiatives that will help us recover from the current position. But then that does not mean because Mavuto, somebody that engaged with Jarabas don't if they and there. I joined Mavuto, this country has been beset in Mavuto, and we live through Mavuto. But I think what is great is somebody thinking about dissolving Mavuto and trying to put this country on course. I think the current government is trying and is doing its best. I think it is Chabuna. Nathokoza kwambiri Mr. Mvula. Mr. Dakalira. Ndifuna kupaseni 2 minutes vathayo ikuna utapita kumapeto. Ndipasani 2 minutes ndikatero ndikuti ndiyapasa Mr. Kasakula 2 minutes again kuti apange wrap up. Ndikatero tikha kuti tamaliza. Amvula akazakhala kuti ali ndicho ufuna kulankhula mwa chidule tizapasa mpata agwereza munthu ndikuti mezani Mr. Kasakula. Iniyo recap yanu ya zimeta kambirana tsiwa lero mumaliza bwanji kumaliza kuti nkumene kunena kuti ndithu budget ndimeneyo ntchito ilipo chimene ndikuti ntchito ilipo ntchito yake ndi iti ntchito tsopano yoti industry yathu ngati ya Malawi ichite tiki aja nduna abwera kumene vitumbiko mumba aonetsa kuti ayi sadabwera kudzasawira ndi akuzagwira ntchito ndi ngakhale president ipo kuti mkulu bwera ukhale apa awadalira kumene kuja now ngati dziko economy kuti iyende bwino lomwe gwero lalikulu lidalira kwambiri kuti lino ifeyo manufacturing yathu production yathu tikutulutsa katundu wanji makampani akupanga perform bwanji katundu amene tikumpanga ogwiza ntchito muno zija za import substitution amene na mvula zija komanso ndi koma yangana so kuti nanga pa international market kumene kukuti boleza motani kumene kuja tikafike tichite service ndithu chifukwa zimakhala omvesa chisoni kumamva anthu zina iyayi mwina nsika unapezeka koma mwina tilibe ma quantity ene capacity yoti tikwanilise zimene zija so zimenezo ndithu zimene zikufunika kuti no zisinthidwe zimene ndithu ntchito imene ili pakati pathu tikangokonza zimenezo ndiye kuti muona kuti mwambirimo mavuto amene analipo apezeka kuti atsekedwa
amene ayamba kutsekedwa kale aja tayamba azambidwa kale konzedwa kale ndipo maja kuti nosopano moyo utumve ukoma kwambiri kuposa pamene tikuyenera kumvako zitengera ndi kumene kuti noti kuchita bwanji. Ndinamvanso anduna a finance amanyadira adalina ndithu adachita kubwereza akuti ndithu MDC is back. Mwina amene sakudziwa kuti MDC ndi chani, Malawi Development Corporation. Imeneyo ndiye inali manthu wa kampani zambiri zimene zidapezeka kuti ena adathetsa mdziko muno kupoza kampani zinali mu mdziko muno zimangogulitsidwa kayanga chani kupezeka kuti exactly that's the way to ransack chifukwa kuti tinakhala kuti no masinchidwe athu kuti tikuchita embrace democracy sitinamvetse bwinobwino concept ya democracy tidapeza kuti zambiri basi kunaenda usopano kumaliza kukombeza mphika basi kutenga kuswa chani kuswa mapoto mapale ndiye nkhani yake ndimene kuti sono apa we want to put the country back the economy on a pedestal mazoto ifeyo ngati dziko tikuenda kukhala ndi makampani opanga zakuti chifukwa kampani yetu iyi imene kuli professor Kalinde Kafe amakamba ya mining ili pansi pa MDC. Yes. Now mkhoza kuona tumene kuti tikuyang'ana kuti kodi kutsogoloko kuntundako zidziyenda bwanji pokhazikitsa kampani imeneyi ndikuti akuyang'ana kuntunda kuti tsopano pokaboleza market osati adzingotitengerabe masample tutenga ndi masample tupita nawo koma tokha tidzitenga ndikumaona kuti kusika kuti tikagulitsa motani komanso with an eye for the ordinary man kuti nanga tsopano amene aukumba kwa kamwamba aukumba kandi mu ncheumu kandi ku mangochi amene aja tichita nawo motani isangokhala amene nangasipano tinayesira udindo ku reserve bank paja amene makagula magolide ndi zina koma now with the coming in of this company ndiye kuti job creation ija imene yachitika ija through migodi imene ikukhazikitsidwa ndiye kuti kumene kwanga tipangaso expand kumene kuja kukwera so imagine kuti zimene zichitika apo kwinako ndi mamega farm abwerawa ena akupezanso zochita umene kumafakitale haya mafakitale yopanga kaya ndi majamu yopanga kaya ndi masosi kaya ndi dziyani zambirimbiri. That is what we should be encouraging. Zimene zofunika ndi ngati dziko tilimbikitse kuti economy yathu ipsike pena ndi a big job ahead koma ndithu budget ndimene achita lay out nicely zili kwa ife ngati Malawi kugwirana manja aliyense amene ali ndi udindo kuonesesa kuti zimene zili mene muja titengepo gawo ndithu ndikuonesesa kuti tikachite achieve kuti tikafike kumene tikufuna kukafikirapo zikakhala za ulimizo ndi tinakaona kala president sadapita kufamu kwa kunchinji yakuti ine ndine president ngati president akhoza kukhala manja ndize basi Malawi akundisamalira chili chonse Malawi andipangira koma we have a whole head of state akulima ali ndi munda ndicho lepheretsera ino ndine kuti nafeso tonota chuma chili munthu akadanena ngwazi chija ndi chimene cha agriculture komanso pano tabwera tapeza ndi migoli miyala ya tengo patali imene ndiye tilekeranje nafeso kutenga borrowing a queue kuti tilewe njira yomweyo tikatero ndithu as a nation dziko lathu lifika pena ndipo tipindula aliyense ngati Malawi ndikhoza kulekera kai pene ndathokoza kwambiri dakalira chabwino ndira nkulaba anditusankana out ndi ndikupaseni inuyo ndifuna kutenga out nongonena kuti ndakwebo awachura ndifuna ndikupasani a minute and a half Mr. Mvula ngoti ya MDC yo ndimene manena kuti because pamene apanga revolutionary admark ndi MDC amene mundana makampani awiri aboma amene amakhala ndi shareholding makampani ambiri amene mukhala National Bank it was MDC admark kamu Rafaji cement it was MDC kamu wambiri and pamene amene anacheka company amene anala Professor Bingo Mtarika anangoipanga suffocate shareholding kuma company my shares ambiri my company osena I don't even know my company what happened to those shares
ndikuziwa iya isiri kuziwa asikuti kusabwangu ndikuziwa ungakhale ndatafamu inali anda was general manager ndatafamu umana general manager baja amvula kumeneko so ndatafamu inali anda MDC zambiri ndiyana ngopanga suffocate company ndiye munagulizana iya sina ile anachipanga ndibingo anapanga close companies adaikamba close za mashare ukuzaenda bwanyi mashare no one knows anazitekaso tunakiriza mbira meneko imene mzaita mbaso andu alipo chabu tunakiriza basamvula wa azali floze ndukubira Malawi ambiri afuna mvetsesa kuti zidaenda motani nokuti ine nkamana nokuti they had sacked everything that Kamuzu left amwina nkamona ngati bodza what Mr. Mvula is saying is exactly that anagawana mashares ugula uyithetsa wina kwagula wambali wina kutani they had sacked everything that Kamuzu built. It's this president that is trying to put back the things because they are necessary for the economy. I'm talking about the economy. I hope we have given you my last minute. No, where ineyo ndimo maliza kuti Reserve Bank of Malawi kagule mware kagule FI kagwa kuli paliposi pene chitawo nungana za economy. They should wake up and smell the coffee. Regulation kuna kuliposi ndio funika inene country maka ma political sabotage amena panga political sabotage. In fact ngakale the governor said it the other day that the economy is being sabotaged. Someone is sabotaging the economy. So to stop this sabotaging of the economy, imeneka bangirwa sabotage, it affects everybody. As this incident has shown, somebody was busy raising Ntengwa Forex black market. Or amenema gula kumene order situ agula modula. They come back with those things, they change in mitengo mama masana mazuru. It's economic sabotage. Somebody knows it will affect the people. Maybe they were trying to make people rise against government. I don't know. I know our opposition were part of it. But this was economic sabotage, as the Reserve Bank governor is saying. Queen, they don't smile at the economic sabotage. And it's not just here. America, UK. I'm a if you movie stars, they even take them to court. They don't smile at them. Here in Malawi, government policy area 9 they have been tipped. Chinese Filipino. Oh, you must respect their rights. They didn't respect our rights, our economic rights. Why should we expect the rights of someone who is trying to kill you? So, yes, democracy is very good. We have our rights inborn. Yes, it's very good. Come, I think Ikakarankania economy should not smile at the people that are sabotaging our economy. And a minister, another Bazambili budget statement ya wage. Those things must happen and follow up so that there is order. Because at the end of the day, anything goes wrong into the economy, it affects everyone. And rightly so. So, Agadiboma, you are the one governing. And we should not smile. Pantamine afuna asogoneze chuma cha zikolimo. Asogoneze Malawi every day as it goes more dollar, every day is Lukwela. We should have acted long time ago on these people. People that black market, they can kare. Kuti awa agusogoneza. Awa agusogoneza. In some countries, those people are short in the stadium. But of course, I'm not advocating for that because I also believe in human rights. All I'm saying is that the people charged with the responsibility of regulating economic activity, they should take their duty seriously. The things that the finance minister announced last week, someone must follow them up. If the finance minister had said every border at Hakamaro says they should produce a document that shows Forex and bank. Anybody who is working for MRA, he is at that station, he is at that desk clearing things. He must follow it up.
andi mabwana awo azangokhala mu office kankuno ku Blantyre kusewopita kusachika kankulilongwe kandi kuti they need to go out and ensure these things are happening so that Malawians must see the change that the president wants Malawians to see. This is a big problem. Ena andale alowerapo because they know kuti yes, this is a big problem. Amalawi kamalira haulira Amalawi munthu olira nolira. So we have got to stop Malawians from crying by sorting out the things that are making Malawians to cry. The finance minister announced a very good plan together with the Reserve Bank at Dandani. Already, because of just that announcement, there are changes. People that are monitoring Forex market, the black market, are saying there are changes. It's going down. They are running away. Some of them feel crying, you have ruined our lives. You all them who have ruled their lives, but they were ruling ours. In case they don't know. We don't care about them because today, as a government, all people charged with this must make sure that these things happen. That nobody, as a the Forex or black market, because they're trying to kill the demand. We must kill the demand and finish off the black market. Mwamaliza bwino nditu ziko mukwambiri amvula tikuthokozeni kwambiri munabwera program komanso msaka sawa tikuthokozeni munabwera program siku lero ziko misada kalira tikuthokozeni ndathokoza ziko komanso kwambiri tikuthokoze amene maonera komanso kumvera program ine ipa MBC siku lero program ine ya Timvetse peti kwambiri siku lero tina nkhani imene tinalunjika kwambiri ni nkhani imene iyo kudza budget imene amene wa simple sichola banda apereka nyumba malamulo lachisanu lapitali ndeti mafufuza bwino kufufuza nkhani imene iko na kuti nkhani imene inali yofunika bwanji ku mtundu wa Malawi. Ine ndi Blessings Kanache ndikufunireni tsiku labwino komanso zabwino zonse kuti pamenepo kuonera komanso usatira program ineyi mwakomanonse.